Ngiyakuvusela lamhla ekuseni kuphi nakuphi lapho lekhona litfuba lekulalela iRhapsody yemaciniso, lokulivi laNkulunkulu lolifulelwa nguye umfundisi Chris Oyakhilome CDSC DD. Lamuhla ke lisomvo tili-15 enyangeni yeNgongoni emnyakeni wa-2024. Umfundisi Chris Oyakhilome ke lomuhla utsi siphilela kuvumisa, haleluya. Kanti ke uvula ngelivesi lelisuka lapha kutihlabelelo 33 verse 1 kuya kuthule, lithi: "Yetsabani kuSimakadze nini lenilungile, ingoma yekuvumisa ibafanele labacotfo." Amen. LiBhayibheli lithi ingoma yekuvumisa ibafanele labacotfo. Kuhle lokho. Kusho ukuthi imvumiso ingulefanele noma ingumhambo yalombuso wethu. Siphilela kuvumisa. Akumangalisi liBhayibheli lithi bongani kuko konke, ngobe loko kuyintsandvo yaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani, ngu-1 Thessalonians 5 verse 18. Amen. Lokuthi imvumiso ifanele kuphindze kusho ukuthi imvumiso yinhle. Lihumusho le-New King James Version lithi yetsabani kuSimakadze nine labalungile, ngoba imvumiso yalabacotfo yinhle. Bese lihumusho le-The Passion lona lithi mvumiseni ngako konke leninako, ngobe imvumiso yinhle kakhulu. Etindzabeni tebantfu baNkulunkulu labatinikele ngekutsandza, loko kusho ukuthi uNkulunkulu nasemvumisa uyatsandza kwemukela imvumiso yetfu. Amen. Nasemvumisa kahle kahle sitibeka lapho sifanele kuba khona njengebantfu bemvumiso. 1 Petro 2 verse 9 uthi kodvwa nine nibe luhlanga lolukhetsiwe, nibaphristi bebukhosi, sive lesingcwele, nibantfu baNkulunkulu labakhetselwe kumemetela imisebenti lemihle yaNkulunkulu, nguye lowambita lowanibita ukuthi niphume ebumnyameni nitawungena ekukhanyeni kwakhe lokumangalisako. Sibitelwe kutsi simvumise. Ngekwemibhalo, imvumiso isho tibongo lesitiletsa ngetindzebe temlomo wetfu. Asimbonge njalo uNkulunkulu, simvumise ngaJesu. Lokuvumisa akube ngumnikelo wayo yonke imilomo levuma libito lakhe. Loko kukumaHebheru 13 verse 15. Loko kusho ukuthi sibona buhle bakhe etimfeni letenteka kitsi nasemacaleni kwetfu nalapho sihlala khona, ngaloko-ke bese siyamvumisa. Inhloso yaNkulunkulu bekuthi impilo yetfu yonke igcwale imvumiso. Wadalelwa ukuthi-ke umvumise. Amen. Nasimvumisa ngalesinye isikhathi kube ngekujula kwemizwa, ngalesinye isikhathi kungenjabulo labanye labangede bayibona, kodvwa uNkulunkulu ukubona konke. Sikwenta lokhu ngekukhanyiselwa ngumoya futhi endzaweni yakhe ebungcwele. Amen. Esimeni lesinjengalesi semvumiso uyaliconza lutsamvo lwakhe, ngoba ebukhoneni bakhe kunekugcwaliseleka kwenjabulo futhi esandleni sakhe sekudla kunemvokodo njalo. Tihlabelelo 16 verse 11. Haleluya. Mawufuna ke kuchubeka nesifundvo sesutso lomuhla, ungafundza kumaHebheru 13 verse 15 netihlabelelo 33 verse 1 kuya ku-4. Amen. Kulesi sikhathi sitawutsatsa nangu umthandazo, utawusho emva kwami uthi: "Nkosi Jesu, ngiyakuvumisa futhi ngiyakubonga ngeluthambo lwakho lolukhulu, kwethembeka kwakho, kulunga kanye nemusa wakho. Maye ulungile, ngobe ugcwalise umhlaba ngebuhle bakho. Ubusise emave nebantfu labakuwo, wenta umusa wensindziso yakho kutsi uvele kubo bonke. Awuvunyiswe ngemandla nebukhosi lobumenjalo phakadze naphakadze. Amen." Ngiyethemba ukuthi ubusisekile ku-Rhapsody yolomuhla lebeyithi siphilela kuvumisa. Haleluya. Siyakumema ke ukuthi wente Jesu abe yinkosi yekuphila kwakho ngekuthi ke uthandaze nangu umthandazo emva kwami. Shano ke uthi: "Nkosi uNkulunkulu, ngiyakholwa ngenhlitiyo yami yonke kuJesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa ukuthi wangifela futhi uNkulunkulu wamvusa ekufeni. Ngiyakholwa ukuthi uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami ukuthi Jesu Kristu uyinkosi yekuphila kwami kusukela lomuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze sengitelwe kabusha. Ngiyabonga Nkosi ngekusindzisa umphefumulo wami. Nyalo sengumfana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakuhalalisela nyalo sewungumfana waNkulunkulu. Kanti ke kufundza kabanti ngempilo yakho lensha kuKristu. Sikhona njengelibandla laseChrist Embassy eSwatini. Ungasishayela ku 7607 2865 noma ke 76124 136 noma ke usibhalele eposeni letfu lembane lelithi ceeswatini@gmail.com. Siyabonga. Kanti ke ngifuna ukuthi ukhumbule kuthi kulalela kwakho kwale Rhapsody yemaciniso lomuhla akukabi nje yimvo ukuthi uyiphole ngeliphuba, kepha kube yimvo lehlelwe nguNkulunkulu kujinja impilo yakho lamuhla. Amen.